бик оқшай, ойындан башқұртса мобиль қошымтаһы менән башқұрт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды белгесе Байрас Азаматов таныштыра. Байрас, рәхимет. Барығыҙға ла хәйерле кис. Минең исемем Байрас. Әлләсе уйыны шәхсән минең менән ныҡ бәйле, сөнки беҙ тәү сиратта әлләсе уйынын урыҫ телендә ныҡ уйнарға ярата инек. Төркөмдәштәр менән, дуҫтарыбыҙ менән бергә һәм бер заман өҫтәл уйынынан мобиль ҡушымталарға күсергә булдыҡ, әммә шулай урыҫ теленә күстек. Урыҫ телендә уйнап йөрөнөк тә, һәм әйтергә кәрәк, был уйын тарихы хатта Казанда башланып китте, сөнки Казанда Силәбе йәштәре иттифағының активисттары менән бергә бер форумда булғайныҡ. Унда шундай өҫтәл уйындары күрдек, милли өҫтәл уйындары, һәм тап 2017 йылда булды ул. Шул йылда Аҫылташ форумында Силәбе йәштәре иттифағы был проектты тәҡдим итте. Унда Тамыр телеканалы директоры Гөлназ Фаритовна Ҡолһарина шулай уҡ бөгөн беҙҙең менән ҡунаҡта. Был проектты дәррәү хуплап Тамыр телеканалына тапшырыу итеп хатта сығарып ебәрделәр. Хәҙер ҙә бик әүҙем телеэфирҙа бара. Һеҙ уны барығыҙ да күргәнегеҙ бардыр дип ышанам. Әммә беҙ артабан киттек һәм шул өҫтәл уйынынан ҡушымталарҙы башҡорт теленә тәржемә итергә булдык. Бер мәл мин ауылыма ҡайтҡайным, Баймаҡ районына, унда һеңлем менән ошо уйынды уйнап ҡарарға булдым. Әммә ул урыҫ телендәге был уйынды, ундағы урыҫ һүҙҙәрҙе матур итеп тулыһынса аңлата алмай, һәм уға ул күп кенә һүҙҙәрҙе үткәрергә тура килде. Шул ваҡытта башҡа уй килде, тиҙ рәүештә был ҡушымтаны башҡорт теленә тәржемә итер кәрәк. Һәм инде оҙаҡта үтмәне, икенсе көндә дуҫтарым, ирекмәндәрем менән йыйылыштыҡ та, төҙөлөүселәргә яҙҙыҡ. Әйҙәгеҙ, беҙ был ҡушымтаны башҡорт теленә тәржемә итәбеҙ. Бының өсөн нимә кәрәк, күпме аҡса кәрәк. Әйткәндәй, был тулыһынса ижтимағи проект, ул бер нәмә лә бының өсөн кәрәкмәне. Беҙгә ни бары төҙөүселәре Украинанан булып сыҡты, һәм беҙгә барлыҡ интерфейсты ебәрҙе. Беҙ уны тиҙ генә тәржемә иттек, һәм шул арала уҡ мобиль ҡушымтаны Android платформаһына сығарҙыҡ. Һәм әйтергә кәрәк, был ҡушымта бик әүҙем ҡулланыла бөгөн көндә, барыһы ла уны ҡарап килә, һәм һеҙ уны әлегә Androidта үҙегеҙҙең мобиль телефонығыҙға ҡуя алһағыҙ, һәм дә инде киләсәктә шулай уҡ iOS-та килеп сығасаҡ. Нимәһе ҡыҙыҡлы? Беҙ айтишниктар түгел, беҙ компьютер өлкәһендә ниндәйҙер мобиль ҡушымталар эшләмәйбеҙ, әммә тап ошо тәжрибәне һеҙгә оҡшаған мобиль ҡушымтаны табып, төҙөүселәргә дөрөҫ сығып, һеҙ теләгән, әйтәйек, мобиль ҡушымтаны башҡорт теленә тәржемә итә алаһығыҙ. Әлеге мәлдә тап шундай тағын бер ҡыҙыҡлы дәлил тигән ҡушымта өҫтөндә эш алып барыла. Тап ошо айда, бәлки киләһе айда, ул шулай интернет арауығында һеҙҙең ҡарамаҡҡа тәҡдим ителәсәк. Ҡыҫҡаса ошо ҡулланығыҙ, был уйынды уйнағыҙ, видеоларға төшөрөп, социаль сетәрҙәргә һалығыҙ. Беҙ уларҙы үҙебеҙҙең башҡорт телен һаҡлау үҫтереү фонды битендә шулай уҡ яҡтыртып барырбыҙ. Рәхмәт. Әгәр дә һорауҙарығыҙ булһа, яуап бирергә әҙермен. Байрасҡа ҙур итеп рәхмәт. Әйҙәгеҙ һорауҙарҙы яңғыратығыҙ. Бында шулай бик күп кенә яуаптар килде. Мин буталап та үттем инде. Һеҙ Байрасҡа әлегә һорауҙарығыҙҙы еткерә торғанығыҙса, мин инде һеҙҙең дөрөҫ яуаптарҙы көтәм. Бармы һорауҙар? Рәхим итегеҙ. Шулай итеп, әле һорау тамашасыларға биргән һорау булайыраҡ яңғыраған. Әйҙәгеҙ булайһа. Мин әллә һигеҙ аяҡ түгелмен, шуға ла бына теге ҡулдарым ғына етмәй. Әйҙәгеҙ, беҙҙең залдағы ҡунаҡтарҙың һорауы. Рәхим итегеҙ. Киләсәктә әлләсе уйынын онлайн дуҫтар менән уйнарға мөмкинселек буласаҡмы? Бик ҡыҙыҡлы һорау, ысын әйткәндә, уны уйнар өсөн интернет кәрәкмәй. Әгәр ҙә һеҙҙең планшетығыҙ, телефонығыҙ булһа, һеҙ унда йөкләп алаһығыҙ да, инде уйнай аласаҡһыҙ киләсәктә. Шулай уҡ барлыҡ iOS-та ла, Android-та ла, әлегә Android-та ғына. Шулай, рәхмәт. Моғайым һорауығыҙға яуап алғанһығыҙҙар. Сираттағы һорауҙар булһа, рәхим итегеҙ. Һәм инде беҙ тамашасыларға еткергән